Mau nganter kopi, guys. Mau. Oh iya, pinjam dulu bentar. Halo guys, sekarang kita lagi camping. Kita sambil masak guys, tuh sudah kelar. Mau lihat gak? Nih guys nih. Kita lihat ya guys. Lihat ya nih guys, tuh guys. Tuh. Kita sambil makan guys. Kita apa? Kita sambil masak tuh. Anggun, saya hai Gun. Dan kita juga tuh guys tuh guru-guru. Tuh guys tuh pemandangannya bagus kan? Kita ngevlog guys. Guys. Tuh guys. Mereka lagi apa? Lagi materi dengan kepala sekolah. Kita lagi camping. Dan mau hujan guys. Anggun. Dan sekarang kita lagi masak, tapi masakannya sudah selesai. Oke, siap. Bye bye. Tempe kapan goreng tempenya? Besok buat besok. Sekarang kita lagi mau masak sayur. Masak sayur? Iya. Sayur apa, Bu? Sayur sawi. Sayur sawi, Pak. Tahu. Belakangnya tuh. Mana? Anak cowok. Udah pada semua. Lagi pada semua. Udah belum nih capeknya? Udah belum. Hei, koki. Udah 1 menit. Oke. Bener dong 10.000 satu. Anak berdua ngapain? Gimana Pak? Mantap. Mantap. Pada jajan. Itu mau dipoto dulu tuh. Udah pelatihnya berdua Muslim. Paucin. Kena semua tuh sampai Pamis nanas kena. Turun diongkos.